Посмотри, какая любовь ты жалов. Келедет не ебжас, вот ты жалов. Жүрмен мен ауылдың. Жақсыда жаршы емеспін біреуді мақтап аталған. Жаманда жаршы емеспін сөздерім бітіп тақалған. Ой бәлай деген сөздерің кемемен сатпен шапаннан деген екен біздің атам қазақ. Олай болса құрметті ағайын. Аттың дүбірі домбыраның күбірі естілгенде қаны қозғайтын қазақ жоқ. Бәріміз айғай шулап қиқулап отырайық құрметті ағайындар. Шапалақ қош емес. Осындай кепті жерге келген кезде осылай сөз бастауды міндет көрем. Ал енді қона алсам тағымы дәл ағайын сіздерге айтар базына бар. Той құдайдың қазынасы деген қазақ бұл тойда да сарқылмас қазына бар. Келіне бұрын өзім сәлем берсем қазақтар қолын соғып қабыл алар. Әдептен де асқақ едім. Ал менің ақылымды айтам саған себебі міндетім жоқ басқа менің. Үрістемді азамат қып өсірді ғой қайненемнің ақсын басқа келін. Мейірімді бола біліп кәрілерге қайырымды бола біл жасқа келін. Мен жата өтірік айтып отырмын, ешкім жоқ бола алмайды. Сен бүгін бір отаудың иесісің, сондықтан балалықты таста келін. Шашқа келер, ой баяу екі бала қуат еттеп қазақты өсіруде қашқа келер. Өзіңді көп ішінен таңдап алған бұл өрістен мен тәкетті басқа келіп нағы.